Oh, né. Ini apa, Dan? Oh, Bu, sira to mundur. Kasih mama nih, kan? Oh, sira mantu mama. Kalung, ané kalung. Kalung nang ané kalung. Ané selem-selem, ané kuning-kuning. Nggih, nggih. Nggih, Mas Solah malam main makinnya. Mas Suwun, nika Mas Suwun. Nah, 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 nah. Benar, begitu permainannya aja. Ayo. Bata, lewat Bata. Di selatan Bata, masyarakat Kasih duduk. Itu berapa kali? mapatuh ke Balé Agung sané sik kangin. Malih apisan i kantun rauh. Santukan dané jero sedawan désa sampun usan ngastawayang wangin Ida Betara. Sané mangkin ida titiang dané sareng sami pacang ngaturang pamuspayan. Rarisang sregep antuk sarana minakadi sekar muang dupa. Adi-adi té di panti nika, tuun, nuwun, tuun. Keladi di panti, tuun, tuun, muspa, muspa sareng. Sinamian, sama masyarakat Gubug. Sapuniki, lagi pacang lanturang pamuspayan, awgang becikang linggih duéné, manah utawi kayun, tincepang ring sajeroning wredaya, mangda Ida asung kerta wara nugraha ring parasemeton sinamian. Mangdané ring pamargin aci utawi sabha manggung puniki, mangda mamargi antar, mangda mamargi becik, pamekas astiti bakti sané mautama ring parasemeton. Tunas titiang taler ring krama masyarakat Gubug sinamian. Iraga puniki ngamargiang aci usaba punjai sios. Mangda iraga puniki slamet rahayu, mulihan kadirgayusan. Ngiring mangda sareng-sareng sinamian ngrastitiang. Yéning wénten pikobet-pikobet sané panggihin, ngawegang pisan. Mangda sampunang pikobet nika ngawinang makarya biota, makarya huru-hara, ngawegang sampunang pisan. Jadi apin jagaté puniki Kali Yuga, Kali Sangara, nanging yéning prasida parasemeton mecikang ring manah, mecikang ring kayun, mecikang bebaos muah laksana, Kali Yugané puniki somya ikang jagat. Ngiring sareng sami tunas titiang. Mangda sareng-sareng ngrastitiang, ngabdiang, mangda désan duéné puniki, mangda krama masyarakat sinamian ageng alit ngantos sané magenah ring rantau, yadiapin nénten prasida mantuk santukan antuk kawéntenan ngiring astitiang sareng-sareng. Mangda slamet, mangda rahayu, mangda mulia, kadirgayusan. Sami darta. Nawegang pisan sampunang dumun nyaup wong-wongane puniki. Mangda tutug dumun pamargin pacine. Mangda becik. Mangda becik pamargine. Mangda lurus, mangda ning, yen sampun becik, yen sampun lurus, yen sampun ning, pasti Ida Sang Hyang Parama Kawi Ida Betara Betari ring pacang ledang mapaica panugrahan. Inggih, kadi punika aturang titiang. Sané mangkin ring sajeroning pangastiti puniki dan kénten olih Wibaga Parhyangan. Atur suksma. Ngaturang muspa muyung tunggalang manah ring Sang Hyang Paramatma. Durus kawitin. Pupun muspa kaping kalih mapiranti sekar. Pangulungan majeng ring Sang Hyang Surya Raditya Lungsur Upasaki Yadnya. Durus kawitin. Pupun muspa salanturipun ring Dewata Samadaya, raris lungsur wara nugrahan Ida Betara. Durus kawitin puniki. Wau ring krama. Nawegang bagi mangda ring pungkur mangda wénten sané ngayah. Menang, menang, menang. Menang, menang, makin, makin, makin. Satu, dua, tiga, ya. Nunas ring dané Jero Ketut Bima, Jero Ketut Bima. Jero Ketut Bima, anu rauh dumun niki pamit. Pagelaran ring wenginé majebos saking jam 2. Tempat punika jagi kangin parkir oleh para pedagang utawi ida dané sané rauh matumbasan di Pasar Gubug. Kadi punika atur titiang, suksma. Uningang titiang ring dané jero bandésa, dané, malih bisa tiang matur, uningang titiang ring dané jero bandésa, mangda. Ini pecalang désa, ini pecalang désa.